Uno munsi intumwa z'igisata c'urwego rw'inyamiramabi kijejwe amatohoza y'ivyaha zashitse ngaha ku mupaka w'igihugu c'Uburundi gihana n'igihugu ca Tanzania kugira ngo bakire inkozi y'ikibi y'umusuma w'umurundi yitwa Hange Albert Hange Ruberuto, hanyuma akaba yivye amafaranga angana n'imiliyoni 119 mw'ibanki yitwa KCB ikorera nyene i Bujumbura, ayiba akoresheje uruyeri. Ukungene rero vyagenze, igenekerezo rya 22 z'ukwezi kw'12 k'umwaka uheze, hariho amafaranga yashizwe iwe ku nomero yiwe muri iyo banki, ashigwaho n'ishirahamwe Regideso mu gihe ryariko ryishura uwarihaye ibintu. Hanyuma rero ryashize ku nomero y'uwo muntu asanzwe afise izina co kimwe n'uyu musuma. Hanyuma amazina arasa, mugabo bashize ku nomero y'uwo musuma. Ntituzi ko muri Regideso baba babigize ku kwihenda canke ko nabo nyene wabigize yoba yaragizemo uruhara muri buno busuma. N'amatohoza acabandanya. Hanyuma rero uno musuma amaze kubona ko amafaranga ashika miliyoni 119 agiye iwe, aho guca abibwira iyo banki kugira ngo barabe bakurikirane neza amafaranga aho yoba azananye, yaciye ashima kuyiba, ahubwo arayakurako muri ubwo bubiko bwiwe. Mbere araca anagerageza guhunga, ariko inyamiramabi z'Uburundi, iki gisata c'amatohoza, gikoresheje ubuhinga bwa none caragerageje gukurikirana gushika aho kimenya ko ariko aragerageza kujabuka uruno rubibe. Hanyuma baca baravugana n'abo ngaha n'abatanzania ngaho hakurya, atarashika neza mu gihugu, akiri ngaha muri kino kibanza gitandukanya ibi bihugu bibiri, baca baramufata, baca rero baramuzana. Nico gituma uno munsi ico gisata cari kije kumutora ngaha ku rubibe. Twokwibutsa kandi yuko ibi vyabaye bikurikira ubutumwa twari twatanze inyuma y'ubundi busuma nk'ubu bwari bwabaye mu banki yitwa Bancobu i Bujumbura. Murazi ko naho nyene hariho abasuma bari bahivye amafaranga angana miliyoni 150, bagafatwa naho nyene bakoresheje amatohoza n'ubuhinga bwa none. Inyuma rero yarya makuru twatanze, murazi ko twari twahamagariye abatwara amabanki ko boraba neza ivyabo ko bikwiye, bimeze neza. Twari twahamagaye wobona yuko ariko yibwa muri buno buhinga bukoreshejwe ubuhinga ngurukana bumenyi ko yoca yitura igipolisi c'u Burundi ko gifise ubushobozi. Aba rero bamaze kumva kajya kamo, baciye bitura iki gisata c'amatohoza, gica kirakoresha ubuhinga bwa none kugira ngo gishobore kumenya aho uyu muntu ingene yabigenjeje n'aho ageze, kandi kirashobora gukurikirana gushikaho uno munsi yafashwe. Ubu rero aca asubizwa mu gisagara ca Bujumbura aho yivye, hanyuma amatohoza aca abandanya, azoca arungikirwa ubutungane. Dufatire kuri ibi, ubwa mbere hoho twagomba tumenyeshe yuko dushima ko abenegihugu, cane cane abarongoye aya mabanki, bamaze kumva akamo twabateye ko igihe cyose babona ubusuma bugomba kuba canke bwamaze kuba, bo kwitura inyamiramabi z'Uburundi ko zifise ubuhinga n'ubushobozi bukwiye kugira ngo zishobore gukurikirana aba basuma biba bakoresheje ubuhinga ngurukana bumenyi. Turabashimira rero ko bumvise ako kamo kandi bakaba baciye bagashira mu ngiro mu kwitura iki gisata c'amatohoza.